wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kembali kita bisa hadir di majelis kita ini. Masih kita dalam rangka belajar atau mempelajari kisah sejarah Rasulullah SAW. Salah satu pelajaran yang ada di dalam sifat 20. Jadi sebujurnya pelajaran kita tetap aja sifat 20. Cuma kita membicarakan secara lebih luas. Jadi makanya yang kita baca itu halaman berapa semalam itu kisah tentang pengenalan kepada Rasulullah secara ringkas. Halaman berapa? 13. Nah, cuma kita ulah beberapa ratus halaman jadinya penjelasannya. Kenapa? Nah, karena nang di halaman 13 itu nang wajib diketahui oleh orang Islam. Nah, lalu kekurangan kita itu merasa cukup dengan nang wajib. Padahal kan jangan kayak itu. Wajib itu nang kada kawa ditawar-tawar. Jaka kayak berdagang, wajib itu modal. Nang kita cari itu bukan modal. Nang kita cari itu apa? Hujungan. Dan nang ini nang kita hendak sebanyak-banyaknya hujungan. Nah, hujungannya tuh ya nang sunatnya maksudnya dah. Jadi walaupun nang wajib diketahui tentang Rasulullah cukup nang ada di dalam sifat 20 halaman 13 itu. Cuma kita jangan merasa cukup dengan itu. Pelajarilah sebanyak-banyaknya kisah Rasulullah SAW. Dan ini memang penting. Dan ini salah satu daripada ilmu nang ditinggalkan manusia, ditinggalkan orang Islam di zaman kita. Artinya kan tapi adalah orang mempelajari kisah sejarah nang terperinci kayak kita nah. Hampir kada ada tadang lagi di mana ada orang mempelajari. Jadi sampai kita kada tapi tahu lagi kisah Rasulullah, lalu kada ada lagi contoh teladan kita tuh kada ada lagi kayak apa seharusnya kita ini sebenarnya kebingungan di dalam hidup nih kayak apa garang nang harus kita perbuat nih. Bujur aja kah sudah nang kugawi nih. Padahal kita tuh ada beisian nang pengarnya paduman contoh tah. Kadang-kadang kita masing-masing saling mengaku aku bujur ikam salah, hujur nang saikong aku nang bujur ikam nang salah. Jangan kayak itu. Coba kita lihat Rasulullah kayak apa lalu sama-sama kita tiru. Itu nang bujur. Ada pang lagi itulah sedikit tuh pelajaran tentang kisah atau sejarah Rasulullah. Tetapi sekadar sebuah kisah nang kering, nah bisa dipadahkan gitu. Kisah nang kadada rohnya, dan kadada maknanya sekadar sebuah perjalanan hidup seorang besar kayak itu aja sebagaimana buku sejarah nang lain. Lahirnya ini, kemudian perjuangannya ini, meninggal, selesai. Dahulu ngarannya di sekolahan itu tarikh Islam asalnya tah. Imbah itu dirubah jadi sejarah kebudayaan Islam. Jadi ngarannya aja sudah di mana kamu ambil tuh ngarannya sejarah kebudayaan. Jadi kata-kata budaya itu kan lain syariat dah. Budaya bener aja. Jadi sekadar untuk tahu tadi model ya jual kayak kita budaya Banjar itu ada ngarannya Bamadihin, ada Begipang. Apa lagi itu budaya. Jadi ngarannya SKI Jawa ini sakulan tah. Dan ulun mengira kayak itu dengan sangkaan yang sangat kuat seandainya tuh ditakuni kakanakan nang ini pun nang ada di sekolah sanawiyah apa ibtidaiyah yang lelah sanawiyah aliyah amun nang SD SMP SMA kira-kira bilang kada makin nyai kada lagi lah sekolah umum lah. Cuman ini misal di sanawiyah atau datangin nang mana-mana kah atau aliyah mana-mana kah takuni aja mulai kelas 1 sampai kelas 3 lah. Apa pelajaran favorit? Itu aja pertanyaannya sebutnya apa pelajaran favorit?
insya Allah kadada saikuikung nang menjawab SKI. Insya Allah kada percaya coba ya. Ini guru-guru insya Allah ada nih guru sekolahan. Ya mungkin ada nang bahasa Arab, ketujuh ada nang bahasa Indonesia, ketujuh bahasa Inggris, ketujuh ada nang ketujuh matematika. Kenapa nah? Karena memang pelajarannya kada menarik. Kisah nang membosankan. Mahapal tahun-tahun, mengatakan ngaran orang nang tahu kada siapakah, pinando kada, betamuan kada biasa. Dan lalu jauh benar daripada tujuan asal tuh ini dipelajari gasan pegangan hidup kita, gasan contoh di dalam kehidupan kita. Jadi itulah tadi kenapa maka kita ini insya Allah ujur ulun nang sebelum libur semalam, sebelum libur nispo, insya Allah kayaknya bilanya kita turunan namanya ada nasib, ada umur setahunan kita berkisah tentang Nabi aja. Artinya sampai perai kayaknya pulang nispo Sya'ban dah insya Allah ada keluar daripada ini. Kenapa? Karena kita hendak menghidup akan pulang ilmu yang sangat penting ini. Di saat sebenarnya tah nang disebut zaman jahiliyah, di saat kemunduran manusia semundur-mundurnya menyembah patung, minum minuman keras, berzina, saling bunuh membunuh, bahkan anak bayi, anak perempuan dikubur hidup-hidup kan kayak itu. Kerusakan luar biasa. Datang Rasulullah dalam tempo 23 tahun kurang lebih terjadi perubahan besar, merubah masyarakat nang luar biasa baiknya, nang disebut oleh Nabi sendiri khairul qurun qarni, sebaik-baik zaman sepanjang sejarah, mulai Nabi Adam sampai hari kiamat kayak itu aja tuh, sebaik-baik zaman sepanjang sejarah, sebaik-baik generasi sepanjang sejarah, qarni, zaman aku. Artinya luar biasa perubahan yang dibawa oleh Rasulullah, sampai orang kafir tuh mengakui, ada orang kafir menyusun 100 tokoh yang paling berpengaruh dalam sejarah, itu nomor 1 Nabi Muhammad, padahal nang mengarangnya orang kafir. Dan tetapi kita orang Islam sendiri nang seharusnya itu ampun kita, tadi itu kebanggaan kita. Kenapa? Maka kita kada pernah berusaha untuk mempelajari dan meniru, menerapkan di dalam kehidupan kita. Ujar salah seorang sahabat, kalau cuma orang kada ingat, kada Sayyidina Abu Bakar atau Sayyidina Umar atau nang lain lah. Lan tasluha hadhil ummatu illa lan tasluha akhiru hadhil ummati illa bima saluha awwaluha. Tidak akan baik akhir atau yang terkemudian daripada umat ini kecuali dengan apa-apa yang membaiki akan dia oleh awal umat ini. Jadi maksudnya kalau kita nenang zaman wayap-wayap apa hendak baik, itu kada ada cara untuk memperbaiki kecuali dengan mengikuti cara nang pernah dipakai oleh Rasulullah, karena Rasulullah membuktikan sudah itulah nang berhasil memperbaiki. Lalu di mana-mana wah ini di dunia, nah kita ini sedang menanti-nanti kebangkitan Islam kembali, karena merasa kita umat Islam ini sedang mundur semundur-mundurnya. Tetapi kada pernah berpikir kayak apa caranya. Misalkan slogan-slogan bener aja, ada seminar-seminar, nah apakah ngarannya tuh demo-demo, bahkan membentuk ormas-ormas, membentuk pasukan teroris. Macam-macam caranya nah. Apa kayak itu? Apa Nabi Bahari kayak itu? Kada ada. Jadi caranya tadi kalau hendak kebangkitan umat Islam, pelajari dulu sejarah Nabi kita. Bila sudah pelajari tiru, niscaya kita akan bangkit pulang. Nah kayak itu. Jadi ini pentingnya sejarah yang sedang kita pelajari nih. Bukan sekadar datang ke sini untuk mendengar kisah. Ini bukan kisah biasa.
Tapi kisah untuk kita ambil pelajaran nang bujur-bujur apa ngarannya serinci-rincinya pelajaran sebanyak-banyaknya kita ambil pelajaran. Jadi kadang-kadang ada kisahnya kayak itu, tetapi kada 100% kisah karena nang ianya benar bukan kisahnya, tetapi pelajarannya nang diambil dari kisah itu sebujurnya nang kita kehendaki. Jadi mungkin kisahnya sendiri kada terlalu berurutan benar, apa nang kita ambil nang ada ilmu nang penting, pelajaran nang penting, itulah nang banyak kita bahas insyaallah di majelis kita. Pada pengajian nang lalu itu kita mengisahkan tentang dakwah Nabi kita ke kota Taif. Ya Allah, walaupun mungkin kada selesai sepenuhnya. Dengan kesakitan-kesakitan yang dialami oleh Rasulullah sampai berdarah tumit sidin, sampai luka kepala Sayyidina Zaid bin Harithah, dan sampai akhirnya Nabi kita diusir dari kota Taif, sementara di Mekah sendiri kada menerima lagi kedatangan beliau. Nabi sudah keluar pun dari Mekah nah, hendak berdakwah ke kota Taif, ya kayaknya kau tuh berdiam salajur di Taif karena Mekah sudah kada kawal lagi, menyakiti luar biasa. Nah, kenapa maka di Mekah itu luar biasa menyakiti? Lah, karena sebenarnya kisah ini, peristiwa ini terjadi pada tahun ke-10 sesudah kenabian. Nah, supaya kita ingat-ingat lah, tahun ke-10 sesudah kenabian itu disebut oleh Nabi, dingarani oleh Nabi sebagai Amul Huzun. Jadi tahun ke-10 Hijriah itu disebut tahun duka cita. Nabi kita sebelumnya 3 tahun sebelum itu, tahun ke-8, tahun ke-7, 8 mulai tahun ke-7, tahun ke-8, 9, 10 jadinya hitungannya telah itu diboikot di Syi'ib Abi Thalib, sudah tahu kita itu. Sekitar 8 bulan sesudah keluar daripada pengasingan tadi, keluar Nabi kita dari Syi'ib Abi Thalib itu bulan Muharram tahun ke-10. Muharram berarti awal tahun ke-10 telah. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab. 6 bulan. Ada yang meriwayatkan 8 bulan. Jadi ada 2 riwayat. Sesudah 6 bulan ataupun 8 bulan keluar daripada Syi'ib Abi Thalib, keluar daripada pemboikotan. Itu yang pertama meninggal adalah Mamarina Nabi kita Abu Thalib. Nang sebagai tokoh nang disegani oleh orang Mekah, oleh orang Quraisy, nang melindungi Nabi. Jadi ini nang apa ngaranya mengelola lah, mengatur Bani Hashim dan Bani Muthalib untuk melindungi Nabi. Baik nang masuk Islam atau nang kafirnya tetap bakumpak perataan untuk menjaga Nabi. Nah, sehingga orang-orang kada wani atau minimal kada tapi wani kayak itu untuk menyakiti secara langsung kepada Rasulullah. Nah ini meninggal. Nah, jadi ada yang menyebutkan meninggalnya Abu Thalib itu di bulan Rajab tahun ke-10. Kemudian ada lagi sebahagian, bahkan ini nang terbanyak kelihatannya tuh ulama-ulama nang besar seperti misalnya kalau di zaman ini Habib Umar bin Hafiz itu menyebutkan, jadi jaga bahasa kita aku lebih cenderung bahwa Abu Thalib itu sebenarnya meninggal di awal bulan Ramadan. Jadi 8 bulan berarti sesudah keluar daripada pengasingan tadi. Di awal bulan Ramadan. 3 hari kalau kita ambil nang di bulan Ramadan berarti sekitar 3 hari aja. Dan sesudah wafatnya Abu Thalib itu pada tanggal 11 bulan Ramadan itu wafatlah Siti Khadijah radhiyallahu anha. Jadi berturut-turut itu musibah hanya raja nah keluar daripada tadi masih jaka kayak kasakitannya tuh masih terasa lagi. Habis harta sudah 3 tahun mah enggak kau becari apa-apa, habis harta. Apalagi nengaran
Siti Khadijah seluruh harta digunakan gesan dakwah Nabi. Jadi nang mantok sugih benar dah, sampai susah benar. Kayak itulah sahabat-sahabat nang lain. Sayyidina Abu Bakar Siddiq habis harta. Walaupun bukan berarti habis salah jor, tapi kan ada pulang harta tuh. Cuma di saat itu tuh sampai nang habis harta bujur tuh. Itu Siti Asma berkisah adalah anak Sayyidina Abu Bakar Siddiq nih berkisah. Kaiko ngarannya Abu Quhafah nih lah. Ini kan Abu Bakar bin Abi Quhafah. Jadi Kai Abu Quhafah nih, orangnya buta. Mendengar bahwasanya Abu Bakar Siddiq ini menghabiskan harta, gasan agama, membantu Rasulullah, terutama benar digunakan sidin di zaman itu gasan memerdekakan budak-budak yang lagi disiksa. Jadi bila mendengar ada budak disiksa oleh majikannya, didatangi, ditukari, siapa aja orang mandak tukari, harga merdekakan, sampai habis harta. Mendengar itu Syarik Abu Quhafah, witan. Artinya tak lalu-lalu ini harta dihabiskan gasan memerdekakan orang, anak bini kayak apa. Lalu datang ke rumah. Ini kisah Siti Asma. Jadi ujar Siti Asma Kai datang, Bu Mama ya. Mamanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kebetulan Sayyidina Abu Bakar Siddiq ada di rumah. Jadi apa kayak bujuran kah abai kamna menghabiskan hartanya gasan membela Muhammad datang. Ini Syarik ini orang kafir pang lagi nah. Abu Quhafah orang kafir. Abu Quhafah ini termasuk orang yang terakhir masuk Islam. Kayaknya Mbah Fathu Makkah atau hanya masuk Islam. Tua orangnya, tua benar. Kata kawal lagi berjalan waktu masuk Islam tuh Nabi nang mendatangi ke rumah sidin. Lalu ujar Siti Asma. Kada banyak lagi abu isian duit. Banyak lagi abu isian duit. Padahal napa ujar Siti Asma kok ambilakan batu, ku buat ke dalam kadut wadah duit abah, lalu kadutnya ku buat ke dalam pati besi abah, lalu ku bawa kayak tadi dituntun, nah kayak muka ada percaya japai hasa orang, nya kada melihat untungnya buta tada, lalu zaman japai kadut itu mah angkat sakatnya asa baret aja lagi, nah dikira tuh kan duit emas atau duit perak tuh. Oh baret aja lah ya, itu artinya habar orang bener ada ya abah sayang aja lawan kami kalau dia mau abah menyatakan kami kelaparan. Ujar saya padahal ujar saya dasar habis bujuran. Kan kayak itu kisahnya tah perjuangan orang Islam tuh kayak itu Siti Khadijah tuh kayak itunya. Nabi kan dibariak mencari lagi. Siti Khadijah nang mau urus tetap apalagi di 3 tahun itu habisnya kan boleh lagi perjuangan apa habis harta digunakan. Abu Thalib kayak itu juga, Abu Thalib sudah susah terdahulu. Ada 2 riwayat telah tentang Abu Thalib. Walaupun nang kuat itu secara zahir bahwa Abu Thalib itu mati di dalam kada memeluk agama Islam. Tetapi sebahagian daripada ulama itu meyakini bahwasanya Abu Thalib itu Islam atau orang beriman secara rahasia. Kayak itu tah. Jadi inilah yang disebut ujar sebagian ulama diantaranya Imam Suyuti lah itulah menyebutkan bahwasanya Abu Thalib itu adalah mukmin indallah kafir indannas. Kayak itu. Adapun dalil yang menyebutkan di dalam hadis Nabi aku melihat apa ngarannya tadi. Paman kok Abu Thalib itu disiksa di api neraka sampai buku lalinya aja. Itu bukan menunjukkan ujar ulama bukan dalil bahwa Abu Thalib itu mati kafir, tetapi biasalah orang berdosa itu ada siksa dulu sesudah itu di dalam kuburnya maksudnya tadi di dalam kuburnya tuh disiksa satu umat namanya itu habis sesuai dosanya tadi lalu selamat. Dan kebanyakan daripada ahlul bait yaitu itulah keluarga Rasulullah, para habib ulama-ulama nang dari ahlul bait itu mengikut pendapat Imam Suyuti ini. Jadi ada kitab khusus Imam Suyuti membicarakan misalnya ngaran kitabnya Asnal Maqalib fi Najati Abi Thalib. Guru pun sering mengisahkan kisah. Jadi maksud ulun kaita masalah ini atau kita lebih cenderung atau kepada bahwa bukan kita memadakan Abu Thalib itu karena memang secara kenyataan di dalam sejarah Sayyidina kada pernah mengucap 2 kalimat syahadat. Bahkan di saat meninggalnya Sayyidina itu
Nabi kita mau uyuni supaya hakon mengucap kena aja Nabi ulun nang sisanya ulun aja kena memberi syafaat kena ulun mau urus di hadapan Allah. Tetapi pada saat nang bersamaan Abu Jahal sebelah bahkan ditandar oleh Abu Jahal supaya Abu Jahal nang betatai di hingga kepala Abu Talib itu Nabi disuruh berjauh baik. Abu Jahal inilah nang mandiri. Cuma tadi di antara dalil yang menguatkan pendapat siapa tadi Imam Suyuti misalnya ujar sidin itu adalah pernah Nabi bersabda ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah, aku beserta orang nang memelihara anak yatim itu seperti dua jari ini karena di dalam surga artinya betatai. Dan itu salah satu kafilul yatim yang paling utama yaitu Abu Talib karena sidin memelihara Rasulullah waktu masih yatim. Karena Nabi dipelihara oleh Abu Talib umur 8 tahun. Jadi paling pantas lah kalau Abu Talib kena nang betatai lawan Nabi di surga. Termasuk guru kita, itulah kadang-kadang ya itu kalau diperhatikan kita. Jadi kalau menyambat kada mau Abu Talib aja ya. Sayyidina Abu Talib aja. Jadi itu tanda penghormatan ya Sayyidina Abu Talib. Umur Abu Talib waktu itu lebih daripada 80 tahun. Waktu meninggal tua sudah. Uzur sudah apalagi selama 3 tahun atau 4 mengalami kesakitan. Jadi kadalawas itu garing aja lagi tak sisanya keluar dari situ lalu meninggal. Dan yang sangat tadi mengguncang Rasulullah dan orang Islam 3 hari kemudian wafat Siti Khadijah radhiyallahu anha. Umur Siti Khadijah 65 tahun. Lah karena 40 waktu kawin dengan Nabi kita 25, waktu Nabi diangkat menjadi Rasul umur 40, Nabi kita berarti 55 sudah 10 tahun Nabi kita jadi Nabi 65 tahun meninggal. Dan ini adalah sebaik-baik wanita Sayyidatu Nisa'il Alamin, pemimpin daripada perempuan alam semesta. Hidup dengan kesederhanaan luar biasa kayak orang susah di akhir umur tuh kayak orang susah pakaian artinya nang bertambah-tambah aja kita nang. Di antaranya itulah nang banyak bang kisah Siti Khadijah tuh itu ada nang paling terakhir tuh ada almarhum Habib atau Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki itu nang mengarang manaqib secara panjang lebar itu dikumpulkan sudah Al-Busyra ngaran itu mungkin biasa kalau orang mendengar anu jam baca manaqib Siti Khadijah aja itu dibacakan itu karangan Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki itu panjang lebar kisah tentang kehidupan sidin. Dan bagus benar ini terutama gasan bibinian tah itu menjadi tuladan lah. Yang ujar guru biasanya kayak itu tah. Aman hendak tahu tuh kayak pegarang bibinian nang bagus tuh Siti Khadijah tuh nang dulu contoh. Kayak itulah contoh kita tadi cuma belajar makalahan kisahnya lah. Nang tadi perjuangan membantu habis lawan harta lawan segala-galanya tadi tuh dikorbankan gasan membantu perjuangan Rasulullah. Mulai Nabi kita mulai ayat turun ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir, perintah untuk berdakwah itu sudah Siti Khadijah seorang yang berinisiatif, kada usah lagi pian mau urus dagangan, kada usah lagi mau urus nafkah, khusus pian berdakwah kan kayak itu. Jadi Nabi kada tahu kisah lagi dan ini dengan suruhan Siti Khadijah seorang kada nang Nabi aku minta ridha lah kada kawal lagi mongko sih kan ini nang masalah kehidupan kada usah dipikirkan lagi kan. Jadi model sidin nang bertanggung jawab kan sampai nang dengan kesakitan hidup tuh ya toh kada ada ubah-ubah tetap menuntung bujur-bujur membela Rasulullah. Makanya di dekat akhir-akhir umur itu Nabi didatangi oleh malaikat Jibril. Ujar malaikat Jibril kada lawas lagi kena datang Siti Khadijah hendak menyurungi kayak tamu nih. Nabi kedatangan tamu, pada tamunya malaikat Jibril. Kada lawas kena datang Siti Khadijah menyurungi makanan. Padahal pertama Allah Ta'ala kirim salam.
bibinian nang dapat salam pian katujuh baru dapat salam ya Allah lah si anak kirim salam ya wah himong benar ini Allah Ta'ala nang kirim salam Siti Khadijah lah sampaikan Allah Ta'ala kirim salam dan Allah sudah menyediakan sebuah rumah di surga yang terbuat daripada mutiara ampehnya kena uyuh ampeh galuh ribut ada lagi damai tenang benar di dalam rumahnya itu dan nyaman benar la sakhaba fiha wala nasab tidak ada suara gaduh dan tidak ada lagi kepayahan nah, jadi macam-macam masalah ini datang itu tuh jadi kan hati ini tak ganggu taruh kayak itulah selama lawan Nabi nih karena umpat membela Nabi mah ampih kena mikirakan tenang sudah disediakan Allah ada lawas yang berita meninggallah Siti Khadijah dapat kabar gembira kalau lalakiannya kayaknya cuma tadi kisahnya telah itu kisah di Madinah kayaknya telah nah ini sudah ke Madinah Sayyidina Abu Bakar berduit pulang berdagang bang bisa berdagang lah berduit pulang tapi kayaknya habis pulang lah di Madinah Sayyidina Abu Bakar jadi di Mekah sudah pernah habis duit di Madinah kayaknya sugih pulang habis pulang gesan agama ya diantaranya ini beberapa kali habis duit habis terus bila dapat duit habis gitu salah satunya kan karena diantaranya perang Tabuk itu habis seluruh harta ketika Sayyidina Umar separuh harta itu masyhur kisah itu pernah adalah di Madinah itu ketika musim paceklik musim kemarau banget pada kita nih kemaraunya sempat banyak orang kelaparan lah itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu datang dari negeri Syam itu membawa bahan makanan satu kafilah satu rombongan unta itu di tengah jalan itu ditawar orang jadi disampuk orang keluar kota nah bubuhan pambelantikan jaga kita tah kan supaya kayaknya mengambil keuntungan dari situ nyandak labuh seorang kalau ke jauh benar negeri Syam tah perjalanan sebulan jadi mengambil keuntungan di sini berapa ikan menukar aku menukari 2 kali lipat kayak itu tah kada aku jual di Sayyidina Abu Bakar datang pulang nang tasugih aku nukari 2 kali lipat kada aku jual lagi aku 3 kali lipat jangan saya bang kada aku jual 4 kali lipat kada aku jual sampai ada nang bocap sekalinya lah ya ngaran Abu Bakar nanti makin Islam makin bakhil makin katuju dunia mencari keuntungan berlipat-lipat padahal aturannya habarnya dah pamurah habarnya zuhud sekalinya ujar Sayyidina Abu Bakar karena ada nang wani memberi hujung aku 10 kali lipat jadi aku kada tertarik dengan tawaran ini 4 kali lipat bingung pulang orang siapa juga nang wani Allah Ta'ala ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq manja abil hasanati falahu asyru amsalha nah aku beritahu kepada berataan nah seluruh bawaan gue nah ini usadakahkan gasan fakir miskin tahabarai belaluan datangan aja seluruh fakir miskin seluruh kota Madinah sampai nang di luar kota tuh ini dasar kesusahan orang sampai habis sekalinya habis nambah imbas sudah habis lah banyak aja lagi nang antre lalu napa nang ada di rumah datang mbak antre ini maju saya kong habis sudah barang dagangan tadi habis napa nang ada di rumah jumput jurong apa nang ada jumput jurong sampai kadada tersisa kosong rumah sidin itu kecuali pakaian salambar nang di awak kan itu tuh sedekahnya tah menggunakan harta gasan agama tah kecuali pakaian salambar di awak kadada nawa apa lagi puang rumah ya tuh masih ada nang datang ternyata tuh saikung lagi datang tadudi ulun tadudi jah ulun mendengar pian berbagi cuma talambat datang nah ada ya kalau lagi ujar Sayyidina Abu Bakar habis benar ya barang aja puting-putingnya barang jakanya anda juga Sayyidina Abu Bakar ku bari dasar bujuran habis sebelum bulik orang Badawi itu tadi bocah pian kadisupan aja lawan Allah Ta'ala ada orang nang datang memerluakan bantuan pian sekalinya bulik tangan kosong umah Sayyidina Abu Bakar itu menyambut itu liwar supannya aku lawan Allah Ta'ala ada yang aja Sayyidina Abu Bakar ada kain buruk lap lantai
Kadanya nang di jurung lap lantai itu bang, dipacul baju lap lantai itu dililitakan di awak, cukup menutup antara pusat sampai lutut. Baju dipacul, manjurung baju gen mulai dihiga lawang. Nah ambil bajuku, salah lambarannya lagi. Duduk di tengah ruangan, kada baju lagi. Itu ujar dah, menyambungannya tuh supaya jangan buka aurat itu dicucok lawan bibilah benar aja lagi. Syaukah aja lawan duri. Kada nyana bisian cok baju bang, kada ada bisian jarum benang bang, kada wani turun lagi kayak apa nak turun ini nah lap lantai bener aja lagi menutupi antara pusat lawan lutut. Ya tuh kada lawas ada nang makatok, kada wani membuka assalamualaikum waalaikumsalam ada apa malah di dalam aja. Pian disuruh Rasulullah datang, pian disuruh Rasulullah datang ke rumah ke masjid Rasulullah. Kada tahu lagi perintah kayak tak boleh kayak orang ini kada kawal lagi berjalan kayak apa kisah mulai di rumah tuh parak aja bang rumah saya dan masuk ke masjid itu nang supannya luar biasa saya dan kayak ini nah kada berbaju duduk kayak di hadapan Rasulullah lah. Rasulullah senyum melihat nang kayak ini sahabatnya tahu aja sudah kisah tuh tahu nabi itu tahu kada lawas maka ada Badawi masuk pakaiannya mirip lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Badawinya kan ada baju juga, kain buruk juga dililitakan antara pusat lawan lutut. Datang lawan Nabi, bersalaman lawan Nabi, bepaluk lawan Nabi, bebisik, napakah dibisikakan lawas lawan Nabi. Itu turun. Ujar Nabi tahu lah kamu Abu Bakar itu siapa tadi? Badawi itu tahu lah. Ada tahu bisa di Abu Bakar Allah Rasulullah alam. Allah dan Rasulnya aja nang tahu. Ini supan aja duduk nyebak kayak orang duduk tahiyat awal. Kayak duduk antara dua sujud. Sayyidina Abu Bakar kaduan bersila. Di hadapan Nabi betal impoh duduk di hadapan Nabi betundukan aja seorang kada berbaju di hadapan Rasulullah. Ujar Nabi, itu tadi malaikat Jibril menyamar. Nang dibisikannya lawan aku tadi tahu lekam. Allah Rasulullah alam. Ada tahu. Allah Taala kirim salam lawan ikam. Allah Taala kirim salam lawan ikam. Nah, kita hendak tahu kisah orang-orang nang disayangi Allah atau kayak itu atau keadaannya. Kemudian nang kedua, pertama kirim salam. Kalau lawan Siti Khadijah tadi nang kedua apa? Allah menyediakan rumah terbuat dari mutiara nang belubang. Ada Sayyidina Abu Bakar kada cagar mati bang. Ada tadi para meninggal sudah Siti Khadijah. Allah Taala ridha dengan ikam. Itu berita nang kedua. Allah ridha dengan ikam. Sekarang pertanyaan Allah, apakah ikam ridha juga lawan Allah? Bebalik. Aturnya kita ya Allah, ulun nih hendak benar supaya pian mendapat keridhaan daripada pian. Ini Allah nang memadahkan sudah. Aku ridha lawan ikam ridha ka lawan aku kata apalagi pada menangis Sayyidina Abu Bakar kada kau nyahut lagi. Ujar Sayyidina Abu Bakar raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ridha benar wa Rasulullah ridha benar napa lagi? Jadinya kan ada artinya atau dahulu sugih luar biasa. Yamliku tis'ata matajir ya kisahnya Sayyidina Abu Bakar itu kayak itu memiliki 3 minimarket. Arti akan wah ini benernya sugih di kita nih bila bisian minimarket. Alfamaret ngarannya apakah? Toko nang sanu matjar ngarannya tah. Kalau orang di Makkah di Madinah itu ngarannya Bin Daud, oh itu tah. Kalau di Banjar ngarannya Tamol jalakan-akan. Sambilan buah biasanya itu lagi baharinya tah. Wah ini pakaian sarbit, cocok lawan bibilah. Ridha aja lah kan keadaan kain. Allah ridha, kenapa lagi nang dicari? Ridha, nggak ada artinya habis harta itu. Ini contoh-contoh perjuangan di zaman Rasulullah.
Itu salah satu penyebabnya itulah nang penting kita pelajari kayak apa maka sampai kayak itu tuh sahabat-sahabat Nabi perjuangannya tuh luar biasa. Dan hebatnya Pak kada ada nang mundur. Adalah tadangar murtad babulik pulang karena kesakitan, kada ada disiksa habis harta maju terus makin kuat fazadahum imana. Ini nang kita kehendak kita nang kayak itu sebenarnya nang perlu kita contoh. Amun kada kayak itu tuh iya Islam tuh kada pernah maju. Barataan jadi pendidikan Nabi luar biasa. Jadi amannya kita nih hendak mengambil pelajaran apa gerang diantaranya pelajaran yang kita ambil itulah yang penting-pentingnya tuh nang gesan kita terapakan di dalam hidup tuh. Itulah nang bahwasanya di awal-awal dakwah Rasulullah itu nang ditanamakan atau nang diutamakan itu adalah pelajaran iman. Ini dahulu itulah rahasianya tuh. Nabi itu mengajarkan tuh pelajaran iman. Iya jaka bahasa kita itu nang penting itu dulu dilajarakan Nabi sifat 20. Jadi iman ini dahulu nang penting. Karena arti iman itu apa gerang? Membicarakan nang kada kalihatan oleh mata kepala. Jadi nang banyak dikisahkan tuh apa-apa nang kada kalihatan. Karena sebelum ada kisah iman itu bagi kita tuh napa nang kalihatan ini Bang nang jadi perhatian kita tah. Jadi ringkasnya orang sebelum beriman itu nang di hatinya itu nang terlihat kayak apa supaya makan nyaman, kayak apa supaya baju bagus, kayak apa supaya duit banyak, kayak apa supaya sepeda motor model terbaru, kayak itu aja tak. Sama dengannya ringkasnya aja sebelum ada iman itu nang di hati manusia, di otak manusia itu dunia. Lalu datang Rasulullah diperintah untuk berdakwah itu nang dilajarakan sidin adalah nang kada kalihatan namun sudah kalihatannya kada perlu dilajarakan lagi, bahkan dipadahkan hakikatnya bahwa nang kalihatan ini menipu, nang sebenarnya itu adalah nang kada kalihatan yaitu akhirat. Termasuk aja malaikat dikisahkan, kubur dikisahkan gitu nang kada kalihatan. Dan disinilah kada berataan orang beriman karena memang orang nang terbatas kepada napa nang dilihat napa nang kau dipikirkan ini kada percaya. Lalu terbagilah manusia secara garis besar kepada orang beriman lawan orang kafir. Lalu orang yang beriman ini dan iman ini karunia daripada Allah. Artinya nikmat daripada Allah. Makanya ujar Nabi, kalau dunia itu diberikan Allah kepada kepada siapa yang dicintainya dan yang dibencinya. Diberinya aja dunia, tetapi tidak diberikannya iman kecuali kepada orang yang dicintainya. Jadi iman ini karunia dari Allah khusus kepada orang yang dicintai diberinya iman. Karena iman kada kawa membuktiakan, ini tinggal percaya atau kada itu aja. Napa buktinya kada kawa membuktiakan. Misal sebagai contoh kayak itu bahwa di bahu kiri kanan kita nih ada malaikat, Rakib dan Atid, nang terus mencatat apa nang kita perbuat, apa nang kita ucapkan. Ayo kawala membuktiakan, mana buktinya aja. Misal ada seorang guru kayak itu malah jari muridnya tentang ini, lalu si murid bertakon, ulun kada percaya aja mimpian kada kau membuktiakan, ada kawa ini ikan hendak percaya kada. Lalu si murid percaya, kenapa maka percaya padahal kada melihat, padahal gurunya sendiri kada kau membuktikan. Inilah nangaran karunia dari Allah, pemberian iman itu pemberian dari Allah. Kada kau dipaksa orang yang kada diberi Allah itu kada kau, dan kita kada kau memaksa juga untuk percaya. Jadi amnya kita ini termasuk aku hakun percaya itu berarti untung benar kita diberi Allah iman. Tinggal kita kembangkan lagi iman kita ini supaya berbuah. Sebagaimana dialami oleh sahabat-sahabat Nabi itu, bukan sekadar percaya tapi itu kada peduli lagi kada kayak itu. Amanya sudah percaya tadi bisa dua orang malaikat itu kita hati-hati ya belaluan itu kada sembarangan bepandir. Ma yalfidzu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak terucap satu kata kecuali dicatat oleh Raqib dan Atid. Walau seorangan kita tuh kaduan nih ambil ampun orang, malaikatnya ada aja malah dicatatnya aja. Itu hanya iman kepada malaikat, iman kepada Allah, karena iman kepada hari akhir. Bahwa kayak kita cagar masuk ke dalam kubur. Kubur itu bukan sekadar tanah, bukan sekadar pengarnya tabala, katanya kayak itu bang, bukan liang lahat. Kubur itu karena secara iman tadi itu bisa kebun dari kebun surga, bisa lubang dari lubang neraka. Nang menantuakan itu napa nang kita kirim, wah ini gawian kita ini sama dengan mengirim ke dalam kubur. Lalu belaluan berpikir aja lagi tuh. Ini nangaran iman yang ditanamakan oleh Nabi. Jadi intisari atau tujuan daripada iman itu, nang pertama adalah merubah tujuan hidup manusia daripada dunia kepada akhirat. Jadi ampeh tujuan dunia.
Kalau dahulu tuh nang dipikirkan tadi kayak apa supaya nyaman, maksud nyaman di dunia. Sekarang nang dipikirkan bila sudah iman masuk kayak apa supaya nyaman di akhirat. Karena biar kita sakit di dunia kada lawas juga cager mati juga. Jadi kada peduli lagi sakit di dunia tuh kada apa-apa. Ya makanya tadi Siti Khadijah tadi nang mantuk sugih orang terkaya di Makkah. Dagangan Siti Khadijah saurangan itu menyamai lawan dagangan lalakian lain dikumpulkan di kota Mekah. Jadi amunnya 1000 itu tulak 1000 ekor unta itu 500 tuh ampun Siti Khadijah nang lain nang 500-nya berbagi-bagi nang lain. Itu kasugihan Siti Khadijah. Habis ada peduli. Sampai kelaparan. Kenapa makanya itu? Karena dunia ini gak ada apa-apa lagi itu di hati sahabat-sahabat Nabi itu apa dunia penting kita akhirat. Kayak itulah seluruh sahabat-sahabat itu pentingnya tuh dan ini nang langka di orang Islam lah. Karena coba kita pikirkan diri kita, keluarga kita, lingkungan kita, kenapa nang dipikirkan enggak mikirkan kayak apa menambahi dunia. Kenapa maka kayak itu? Karena pelajaran iman kita ini kada sesuai lagi lawan pelajaran nang diajarkan oleh Nabi Bahari. Modernnya ya tadi kita nih kulitnya aja kayak itu kada sampai ke intisarinya. Pelajaran kita tentang keimanan itu kering. Jaka kayak pohon kering itu kada berdaun, kada berbuah, kemarau. Kenapa? Karena kita jauh dari sumbernya. Sumber nang perlu kita pelajari yaitu kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kehidupan Rasulullah inilah nang akan menyiram, nang akan memberi nilai di dalam pelajaran kita. Sampai kita sifat 20 sekarang menghafal wujud kidam maka mukhalafatul lil hawadits sampai di situ aja kada ada intisarinya nampak pelajarannya kada ada perubahan. Dikira dengan hafal selesai. Bahkan sesudah memindah pemikiran sahabat orang beriman dari dunia dipindah ke akhirat. Akhiratlah tujuan kita. Bahkan lebih tinggi lagi sesudah itu dipindah pulang daripada akhirat kepada pemilik dunia dan akhirat yaitu Allah Subhanahu wa taala. Itu tahapannya atau hendak tahapan Nabi berdakwah kayak itu tahapan perasaan sahabat-sahabat tuh asalnya dunia aja nang dipikirkan. Imba itu sekarang ampe kada peduli lagi kita dunia nang penting akhirat di situ surga. Antara surga nang nikmatnya kada kawa dikisahkan atau neraka nang sakitnya kada kawa dibayangkan. Imba itu dipindah pulang lebih tinggi lagi. Nang kita tuju adalah Allah. Inna lillah, kita barataan milik Allah. Wa inna ilaihi rajiun, dan kepadanya lah kita kembali. Nang kita cari keridhaannya. Wa sayujannabuhal atqa, akan dijauhkan daripada siksa api neraka al-atqa, orang yang paling takwa. Ini ayat ini turun mengisahkan asbabun nuzulnya itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Wa sayujannabuhal atqa alladzi yu'ti malahu. Yu'ti malahu itu artinya yang menghabiskan seluruh hartanya. Yatazakka, untuk membersihkan diri, ikhlas semata-mata karena Allah. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, bukan karena balas jasa kepada siapa-siapa. Kada ada nang berjasanya Bilal bin Rabah, kada ada berjasa apa-apa lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kalau Sidin memerdekakan Bilal ibari biasa menolong aku kayak ini, atau siapa lagi nang dimerdekakan Khabbab ibnu Arat Zinnirah nang bibinian nang kisah buta semalam tah. Ada nang berdua beranak sama sekali langsung. An-Nahdiyah ngarannya bibinian tuh lawan anak-anaknya disiksa oleh majikannya. Itu kari berdua beranak oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq dimerdekakan. Illa btigha'a wajhi rabbil a'la. Kada ada lagi tujuan kecuali illa btigha'a wajhi rabbil a'la. Nang diharapkan itu cuma keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Wala saufa yarda, Allah itu nang menjamin berjanji sungguh ujar Tuhan pasti karena dia akan ridha, artinya dia akan puas karena di akhirat. Nang ngaran Sayyidina Abu Bakar Siddiq ujar Nabi, ma masya ala wajhil ardi ba'dal anbiya ahadun afdalu min Abi Bakr. Tidak berjalan di muka bumi sesudah para nabi seorang pun yang lebih afdal daripada Abu Bakar Siddiq. Lau uzina imanu Abi Bakrin bi imanil alamin la rajaha imanu Abi Bakrin.
Kalaulah ditimbang imannya Abu Bakar diandak disabuting daun timbangan, kemudian iman manusia berataan nang lain kumpulakan di timbangan nang lain, niscaya lebih berat iman Abu Bakar seorang. Kayak itu tuh pujian Nabi itu. Karena kayak itu tadi pujian Allah Ta'ala. Allah sudah memuji, Allah kirim salam, Allah memuji di dalam Al-Quran. Ini pelajaran-pelajaran penting gasan kita dalam rangka untuk kemajuan agama kita. Masuk agama Islam bukan untuk mendapatkan dunia, tetapi adalah untuk menggunakan dunia kita gasan akhirat atau bahkan gasan dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan nilai nang ini hilang. Di saat kemunduran umat Islam, nilai itu hilang. Ketika tabalik tujuan orang Islam, pada saat itu mundur. Jadi ketika kita beragama Islam ini dengan harapan dengan Islam ini kita mendapatkan kesenangan dunia, itu tabalik ngaranna. Kita mengharapkan supaya kayak apa, supaya nyaman hidup, kada kayak itu. Asalnya nyaman, mau masuk Islam sakit, kayak itu berataan gitu. Kalau mau masuk Islam nyaman-nyaman, wah ini itu salah, itu salah. Islam ini bukan untuk dunia, Islam untuk akhirat. Islam itu menggunakan dunia untuk akhirat. Kan cuma bila di saat kemunduran tadi tabalik, mulai tuan gurunya bila di saat kemunduran tabalik. Gasan apa jadi tuan guru? Gasan mendapatkan dunia. Muridnya pun menggunakan gurunya gasan mendapatkan dunia. Jangan dibiarkan bila kayak itu, perlu dibujurakan namun hendak selamat. Jadinya salahnya berataannya sudah. Tuan gurunya buat bacaan, mengajar apa-apa gasan mendapatkan harta misalnya, gasan dapat duit, gasan jadi pamakan. Salah itu kada kayak itu. Dakwah itu bukan untuk mendapatkan duit, tetapi nangaran dakwah itu bagian berjuang di dalam agama lawan awak dan harus didahului lawan harta. Wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Berjuanglah di jalan Allah itu bahkan Allah mendahulukan dengan harta kamu, dengan awak. Kadang lawan awak aja untuk mendapatkan harta orang gasan diambil, itu lain, itu kada kayak itu cara Nabi. Ini mulai ulamanya, ini mulai pendakwah dulu. Kayaknya pulang murid-muridnya kayak itu juga bilang, bukan karena aku mau mengaji aja malah habis harta. Memang harus kayak itu. Jangan pernah mengira mbah mengaji masuk Islam lalu mulai mengamalkan jadi sugihan berataan. Lain kada kayak itu kisahnya. Ya jadi makanya diantara nang salah itu karena mengaji kedahakon, beribadat kedahakon. Karena bilanya sudah ada masalah datang ke tuan guru kayak apa supaya payu ini, supaya minta penglaris dagang. Itu salah atau kada kayak itu agama Islam. Makanya ulun paling kedekat 7 bila nang kayak itu tah. Entah banyu tawar, entah pesuratan, entah mandi. Mengaji kada hendak. Tujuan kita bukan kayak itu. Agama ini bukan untuk menyamani dunia kita. Jangan pernah digunakan agama untuk mendapatkan dunia lain. Dan jadi tadi cara pendidikan Nabi itu kayak itu. Imbanya sudah masuk Islam tahu sekalinya tujuan hidup akhirat. Sampai kita akhirat aja belum kita berkisah Allah tuh karena ketinggian dulu di sini aja nah. Ujar Allah Ta'ala di dalam Al-Quran di antara ayat-ayat nang turun nih gasan memberitahu orang Islam nih, innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Ketahuilah wahai orang Islam, sesungguhnya Allah sudah menukari awak ikam lawan harta ikam. Mau baikamnya lah. Allah Ta'ala barangnya Allah tinggi. Bi anna lahumul jannah, hurufannya surga. Jadi ini awak siapa? Lain awak kita lagi. Ini sudah ditukari Allah Ta'ala. Harta kita nang Anda bang, harta siapa itu? Kisah-kisah aja tuh harta kita tuh sudah ampun Allah Ta'ala, sudah ditukari. Padahal jika kada ditukari itu ya tuh ampun Allah juga. Awak kita, harta kita milik Allah. Lalu supaya lebih mantap lagi nanya banu kada hakun manjurong nyelawas sudah dipingkutena. Asamun seorang di padan Allah ini kutukari lah Tuhan, awak ikam kutukari, harta ikam beratan kutukari, hurufannya surga hakun kada. Ayo siapa yang kada hakun nah? Ini kesadaran ini nang muda jaka kayak Nabi tadi ditanam makan Nabi di hati sahabat-sahabat dan ini nang diyakini sahabat. Kada ada urusan lagi.
mulai nang kisah Siti Khadijah tadi tuh sudah telah Sayyidina Abu Bakar itu cuma 2 tahun tak anum pada Rasulullah nang kakanakan nang remaja pernah ulun berkisah sudah bahkan pian berapa kali mungkin melihat kisah Mus'ab bin Umair, pemuda nang idola di zaman itu, nang sarabanya mewah, orang anak orang sugih. Pokoknya jaka zaman wah ini itulah bajunya itu kadada nang buatan dalam negeri, kadada luar negeri berataan nang mereknya larang-larang, sampai minyak harumnya aja itu bila inya lalu di jalan tuh bibinian tuh jinguk-jingukan hendak mencium minyak harumnya, menampur minyak harumnya bila nya lalu di gang-gang di kota Mekah. Rambutnya, tunggangannya paling mewah, kuda palarangnya kuda, jaka wah ini palarangnya motor, palarangnya baju, palarangnya. Kada tak kisah lagi nang tergila-gila lawan Mus'ab bin Umair. Dia selebriti nomor 1 sudah masuk agama Islam. Ketikanya kita masuk orang nang hijrah ke Habasyah pertama lawan Sayyidina Utsman, lawan Siti Ruqayyah dah bulik di Habasyah itu telah kan ada kan mendengar berita bahwa Abu Jahal dan lain-lain masuk ke Islam, padahal salah beritanya ketika sujud di kisah nang tadawala. Itu salah satu daripada nang babulik itu Nabi sahabat melihat Mus'ab nangis, bajunya bertambal-tambal, bajunya buruk. Sementara si Mus'abnya sendiri gembira aja, biasa aja, kada peduli. Kenapa? Karena diputus oleh mamanya tuh, kada boleh dapat apa-apa lagi, kan bila hendak masuk Islam. Bahkan sampai dipasung, dikurung oleh mamanya, cuma kawa melarikan diri, ia nang tolak ke Habasyah. Dan itu salah jur sampai ke mati, kada inya satu marja susah nyimpa habisan sugih. Mus'ab bin Umair itu kayaknya kisahnya itu meninggal di Uhud, di perang Uhud. Itu pakaiannya cuma salambar di awak, nang apabila ditutup kepalanya batisnya kelihatan, bila ditutupi batisnya kepalanya kelihatan. Itu aja nang tersisa lagi. Jadi kayak apa? Tutupi kepalanya ujar Rasulullah, batisnya tutupi lawan rumput. Kayak itulah dikuburkan Mus'ab bin Umair. Kada apa itu, kada biasa aja tuh, dunianya kada ada artinya. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat nang penting bagi kita. Bilanya pemikiran kita sudah nak kayak ini, dunia gesan akhirat, dunia gesan akhirat. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, ad-dunya mazra'atul akhirah. Bahkan ada yang menyebutkan itu marfu, hadisnya itu kepada Rasulullah. Mana mau ucapkan tadi Sayyidina Abu Bakar Siddiq lah, dunia ini adalah pahumaan gesan akhirat. Dan paling ada paham kita kayak itu sekalinya dunia gesan akhirat, bukan agama gesan mencari dunia. Ini mulai minggu tadi diumumkan kalau sudah lah contoh belum. Makanya di sini bukan majelis ilmu aja, Jon. Kita nih majelis ilmu itu sekadar ilmu omong kosong aja. Kita lawan prakteknya, lawan amalnya. Ilmu lawan tanpa amal ada artinya. Nabi itu kayak itu, Jon. Nabi bukan sekadar memadahi ceramah-ceramah kayak itu aja. Nabi membuktikan dan membawa supaya berataan kita berjuang sama-sama memulai. Aku tadi tak kadang menyuruh orang bener aja tuh, gasan aku kada, aku memulai ya kan. Dan cuma tinggal kita nih memilih dunia, memilih umpat Rasulullah. Berat, umpat Rasulullah itu berat karena memang harganya surga. Surga tata busannya tuh bilanya sudah nangka itu tuh iman kita nih. Ya jauh bang, cuma ya mirip-mirip lah, walaupun kada pas benar tuh, jauh benar lagi dari sahabat lah. Cuma bila sudah kayak itu tuh insya Allah tuh akan maju agama kita. Tapi bila masing-masing nang dipikirkan dunia tadi kayak apa supaya makin banyak ngalih melaluan tak lambat maka maju agama. Cuma karena kita masih optimis saja lah kita melihat, alhamdulillah sudah nang ada nih ya Allah. Ya alhamdulillah ulun ini kan 3 buting sudah pesantren nah. Majelis taklim, alhamdulillah. Karena ulun memulai dari diri seorang juga kayak itu tah. Nang seadanya, walau kada sugih juga cuma seadanya tah. Sekitar tahun 2000 kalau lah pemulaan di sini nih. Pas di sini nah, sekitar di sini nah. Rumah ulun bahari di sini. Sebelum ada majelis ini nang hanyar-hanyar ini kada tahu, rumahnya kayu. Bahalamanan kubah nah. Sekitar 9 meter dari tempat ulun duduk, disitulah ulun duduk nah berhadapan ke sini. Orangnya kada banyak, 10, 20 gitu. Lalu ada kipas bakul-liling ulat untung nah. Oh ini celingan. Sehingga saya mengunjungi 100 rupiah, 200.
Itu kadang nanggesan anu Bang ditukarakan apa, tukarakan kipas, mop kan, tukarakan mikrofon nang pamurahnya, mikrofon dol, seadanya Bang tak tambahin duit saurang, tukarakan speaker, ulah saurang ulun namanya. Mulai itu bunyi itu sampai kada muat lagi sampai ke palatar, sampai ke higi rumah, nukar tarpa, ada muat lagi, terpaksa nukar tanah. Cuma Allah Ta'ala membantu aja tadi, ada aja jalannya tuh aja ya. Karena kita memang kada sakadar mencari dunia tadi itu ini dakwah kayak Rasulullah. Nyala nang nukar tanah nang ulun umum makan dah 4 hektar 60.000 kasameter tadi lah insyaallah lah. Terus siap aja kalau sudah duitnya dah. Itu sabujurannya nala ulun hendak mamadan cuma insyaallah ulun sakalin aja bepandirna. Nyebab boleh aja guru jam mamadat pangarannya mengisahkan lawan murid amal seorang untuk jadi contoh, bukan untuk sombong, bukan untuk ria ya. Karena ulun ingat guru bahari kayak itu berkisah juga sudah. Waktu membangun bangunan di Higalanggar tah. Di Higalanggar tuh ada kanaungan, subalah menyubalah bahari tah. Ujar guru, aku ditakuni oleh gubernur waktu itu Hasan Aman. Berapa guru biayanya sabuting nang dientangan Pak Udwan. Asalnya tuh Subarang betul hanya di kita dulu deh. Sekitar kada salah zaman itu sekitar 20 juta aja gua rasa sabuting 20 juta zaman dulu tuh banyak bener. Kayak itu aja guru aja. Nang sabuting nang ini nang balum nah. Ulun aja kena membangunnya aja. Ulun aja kada usah dipikirkan lagi dananya. Ujar gubernur. Napa jawaban guru? Jangan aja guru. Jangan. Kan jadi kada hendak guru. Kayak ini aja guru amun hendak nah. Kita bagi dua dulu. Saparo biarkan masyarakat sini betuturuknya 10 juta. Nah, sisa 10 juta ujar guru kita berdua 5 juta seorang. Cuma duit tikam seorang. Nyaman ya masuk akan di APBN di anu sakahandak ya. 500 juta aja dapat duit siapa itu? Duit rakyat ya. Baru seorang 4 memotong sekian persen misal bener aja Bang dah. Makanya di padang guru ujar guru bi amwalikum bukan bi amwali ghairikum gitu. Duit tikam bukan duit orang. Seorang 4 menjurungakan bener apa ianya. Bantuan gubernur aja ucan. Bantuan rakyat. Gubernur menjurungakan bener ya. Ujar guru lawas bener jadi hanya manjurung 5 juta tuh teh ngalih juga rupanya aja mau ngumpulkan 5 juta gubernur ada hulu andisiden langsung 5 juta mbak itu masyarakat pakumpulan nah 10 juta 15 sudah madang nang 5 jutanya nanti berapa bulan kayaknya datang baik juga ingat jadi itu 4 hektar itu nang gasan pian sabujurannya ulun nukar lebih daripada 8 hektar lebih sedikit cuma sisanya ulun saurangan ulun kada minta dangannya lawan gubernur duit ulun saurang insyaallah duit ulun saurang sisa lebih 4 hektar dan nang lebih itu gasan kada gasan bangunan gasan kaina bakabun gasan membiayai pondok supaya kalau ulun mati jalan pondoknya jangan mati insyaallah berat nak cuma sudah kayaknya nah dimulai ya kan sudah dah masih aja lagi kada paham sadang kada ada bagisan mencari pribadi dia ada urusan harta kita habis gasan itu aja kayak itu cara Nabi bahari tah ilmunya dilajari amalannya dilajari dibimbing dicontohkan pulang lawan harta lawan tenaga lebih 8 hektar sudah nukar hitung jalan berapa saburungan berapa mau uruknya ya nang saya itu sekitar 17 juta saburungannya ya bagi Bang 289 kah saburungan lah 60.000 ya sudah umum makan kita siapa hantar dan kadusan 60 kalau nyada nang kada mau 30 nggak bayar 5.000 aja kawan kumpulkan kita kumpul aja 5.000 orang 12 60.000 juga sama meter juga kau aja bejejak ya kalau lah muat 2 buah talapak batis kayak itu 5.000 ya kadangnya memang sakadar mampu aja juga kada dipaksakan juga kadang nang kisah seluruh harta habis berataan tuh ada di antara orang-orang nang di waktu perang Mu'tah itu ada nang cuma saganggam kurma ma'atar lawan Rasulullah bibinin wahai Rasulullah nah ini nang ada di rumah ulun nah ini ulun atar
Jadi kadang-kadang harus ini 1 juta, 4 ini 10 juta, aku 5.000 rupiah atau aku 1.000 rupiah, kadang papanya memang sesuai kemampuan, nang dinilai Allah atau kemampuan kita, dan nang menjadi ganal nilainya itu kepentingannya nih gasan apa? Ketika kepentingannya ini nagasan mendidik generasi kita nang sudah rusak, hendak kita perbaiki generasi kita nang akan datang. Nang salah satunya itulah penyebab kerusakannya, walaupun memang berataan bertanggung jawab atas kerusakan itu, cuma salah satunya adalah karena kekurangan pendidikan bibinian. Kayak apa garang bibinian nang cagar jadi mengandung, melahirkan, menyusui, mendidik kakanakanna. Nang ujar Nabi Pak Abahu Yuhawidan ini karena kita kan ada pendidikannya lagi, kita nih zamannya hasil penjajahan bang, hendak disalahkan jolun nah. Dan kadang-kadang berusaha memperbaiki mbak sudah merdeka nah. Malah katujuh cara orang kafir aja pendidikannya nah. Ini nang dimajuakan bener nang dananya sekian triliun nah. Kesan pendidikan ala orang kafir. Kurikulumnya kurikulum orang kafir, cara mendidiknya cara mendidik orang kafir, ini nang didukung benernya ya nang makin rusak aja manusia. Dan kadang-kadang nang kapingin membuliki itu kayak apa garang Nabi mendidik bahareta. Kayak apa? Tadi ada kisah siapa tadi? Ummu Aiman kah? Ummu Aiman mendidik sampai menghasilkan seorang Usamah bin Zaid. Usamah bin Zaid itu jenderal perang umur 18 tahun. Usamah bin Zaid. Sementara Zaid bin Harithahnya itu meninggal terdahulu di perang Mu'tah sebelumnya. Meninggal, terbunuh. Nah, lalu tahun berikutnya disiapkan Nabi pulang langsung Usamah bin Zaid masih umur 18 tahun. Usamah bin Zaid itu ketika perang Badar itu melamar hendak jadi tentara, ditolak oleh Rasulullah karena cukup umur. Jadi bukan waktu 18 tahun aja, mulai kakanakan sudah bekajal termasuk nang dikeluarkan Nabi dari barisan. Kakanakan umpat jawab aja hendak umpat berperang. Beberapa orang nang dikeluarkan Nabi ini, jadi ikam kada usah empat, ikam belum cukup umur, ikam kehalusan. Insya Allah kayaknya ada aja masanya. Dan sekalinya sampai di perang Mu'tah jadi panglima, nang di bawahnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, di dalam pasukannya Sayyidina Umar bin Khattab. Luar biasa. An kayak ini pendidikan nang ujar Nabi nih, an-nisa imadul bilad, insaluhat, insaluhna saluhal bilad. Perempuan itu adalah tiang negara. Bilanya bagus perempuan di satu negara, baguslah negara itu. Bilanya rusak perempuan di satu negara, rusaklah negara itu. Nah, jadi penting ada pondok gasan bibinian pendidikan. Dan alhamdulillah itulah ulun maniat sudah kayak tata nang sakulahan anak ulun wainana nang ngaran Darul Lughah wad Dakwah dan ulun kenal dekat dengan pimpinannya nang ngaran Habib Segap Baharun, pas sesuai nang ulun kehendaki itu. Artinya jika kayak ilmu atau tentang masalah ini aku kurang lebih tuh ulun dengar model bilanya hendak bepandir tuh ulun asa paham dahulu sama ulun model pemikiran tuh saja lah gitu. Kayak inilah memang seharusnya kita mendidik bibinian. Dan itu nah hendak ulun bawa kanu kita kayak supaya pian kadang ngalih lagi ka bangil kena. Anak ulun berdua minantu saikong kamanakan berdua berlima sudah belum lagi nang lain-lain ulun kayak kumpulakan sana kadang ngalih lagi ke Jawa nang kada mampu ke Jawa tuh kawas sekolah di sini insyaallah kualitasnya tuh kada kalah nanti oh iya, walaupun mungkin kada 100% sama tuh ada nang perlu disesuaikan dengan kondisi keadaan daerah kita. Cuma kayak itulah tadi kepentingannya tuh ulun melihat hasilnya. Pendidikan Islam itu memang penting, terutama nang kalah bener wae nang kurang bener itu adalah gasan bibinian. Nang bujur-bujur tapi nyata deh paham nih cara mendidik bibinian nang mulai lagi halus nih calon-calon istri. Nah, nang dididik nih sebenarnya calon-calon istri nang solehah. Alih ujar Nabi aja tuh menjadi almar'atu solehah itu kal ghurabil abyad bainal ghurabil aswad.
nyaman menyambet aja jadi perempuan salihah itu ujar Nabi itu kayak burung napa ngarannya teh kayak burung gagak putih di antara gagak hirang. Napa tahu lah gagak hirang itu bila 1000 ada saikong nong putih. Ada kisah lagi sejarahnya adalah sirah Nabi Nabi kita hendak masuk ke Mekah lah, kita berkisah itu aja pulang menyambung mulai di Taif nih. Turunnya mulai awal tadi ini menyambung kisah lah mana-mana lah ya. 11 sabarapat sudah nah. Nabi kita hendak masuk lah menyambung sedikit barang cuma kita ambil pelajaran pulang sebagai penutup insyaallah karena masih banyak tadi kita setahunan kalau ada tuntung setahun 2 tahun. Sudah tamat juga dulu, cepat 20-nya kalau membuli ke berapa kali kayak sudah. Jadi bagus kita mendalami satu bagian itu nanang kita anggap penting. Nabi kita hendak masuk ke kota Madinah. Sementara hendak masuk ke kota Mekah dari Taif. Di Taif ditolak sudah ditawaki orang diusir. Sementara di Mekah kada menerima. Tamandak di tengah-tengah. Disinilah Nabi berdoa kepada Allah. Bukan mendoakan siapa-siapa, cuma sekadar tanda kelemahan seorang hamba. Allahumma ashku ilaika dha'fi. Ya Allah, aku mengadu kepada Engkau kelemahanku. Sekadar bepadah kayak itu aja jadi tanda hamba atau besian Tuhan. Kada Nabi kada ada. Ya Allah, ulun melaporkan orang Taif nya menawaki ulun kada. Sekadar menunjukkan kehambaan ya Allah, ulun ini mengadukan kepada pian yang memang kayak itulah adab dah. Bilanya ada kesakitan kita mengadu kepada Allah. Minta pertolongan, minta diberi kekuatan, minta diberi kesabaran gitulah. Wa qillata hilati wa hawani bainan nas. Ya Allah ulun mengadukan kada ada cara lagi ulun habis sudah ulun kada mampu lemah macam-macam cara kada berhasil karena men kada pian menolong kada kau jangan bisa itu. Dan ulun ini merasakan hina benar kada ada lagi penghargaan orang kampung ulun aja menolak. Orang nang hendak ulun datangi pun mengusir. Tetapi kata-kata Nabi di antara yang penting. Di antara yang penting kita garis bawahi bujur-bujur ta. Illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Apabila pian kada sarik lawan ulun ya Allah, ulun kada peduli. Nang penting pian jangan sampai sarik ya Allah lawan ulun. Ulun kada peduli apapun kesakitan nang ulun terima. Karena nang ulun cari cuma ridha pian aja. Kan kayak itu kata-katanya tuh nang penting Tuhan kada sarik. Kada nang hendak nyaman tuh kada nang penting ulun takutan itu pian sarik itu aja supaya jangan disarik kita. Di saat itulah datang malaikat Jibril. Embah Nabi berdoa tah, datang malaikat Jibril. Ujar malaikat Jibril, aku beserta malakul ahsyabain. Jadi berdua biasa datang sorangan. Kali ini datang berdua. Siapa ini kawan malaikat Jibril? Ini ujar Jibril ngarannya malakul ahsyabain. Malaikat 2 gunung. Jadi ini penguasa 2 gunung. 1 gunung di Mekah, 1 gunung di Taif. Tinggal menunggu perintah ikam aja lagi. Bilanya ikam perintah dicabutnya itu gunung di Mekah itu dihancurkan, ditawakakan, dihancur kota Mekah. Ada penang ini mencabut gunung di Taif untuk menghancur orang Taif. Jadi memang 2 kota ini sudah kada kau diapai lagi. Perintah. Kan itu aja ujar malaikat Jibril. Napa ujar Nabi? Kada aja Nabi, jangan. Aku memilih bersabar. Aku berharap walau mereka kada beriman, mudah-mudahan dari sulbi mereka lahir kena orang-orang yang beriman. Kan kayak itu sekalinya Nabi itu kada ada dendam, kada ada apa-apa. Lalu ada seseorang lewat orang Mekah. Lewat di situ tadi. Lalu dikiyah oleh Nabi. Bisa aja Nabi aku minta tolong. Orang ini kenal lawan Nabi, maras juga melihat Nabi tah. Napa pertolongan? Cariakan pang orang di Mekah nang hakun memberi perlindungan kepada aku. Jadi zaman itu kalau kita hendak keamanan itu mencari perlindungan kepada suku-suku nang ada di Mekah.
siapa nah hakun melindungi karena jakawaihin itu kan ada polisi, kita minta lawan polisi lagi mengawal kan. Nah, sementara bahari kan ada polisi. Jadi satu-satunya perlindungan keamanan itu adalah dari suku-suku nang ada. Jadi bila nyanu dan diumumkan itu di muka Ka'bah itu. Si fulan ini sekarang berada di dalam perlindungan kok. Artinya bila menyakiti sama lawan menyakiti aku. Bila menyakiti aku berarti kami akan bakal lahir lawan sukuku. Jadi itu jadi perhatian orang kada wani bilang itu, kecuali cagar beperang itu asawani beperang lawan itu hanya rawani. Dan sementara Bani Hashim, Bani Muthalib itu kada kawal lagi. Abu Talib sudah meninggal. Jadi situlah tadi tuh. Makanya kisahnya Mbah di bulan puasa itu juga tuh Mbah meninggal, Abu Talib meninggal, Siti Khadijah itu kan ada lagi nang melindungi Nabi. Sampai kalau dahulu itu nang wani. Orang-orang tokoh-tokohnya aja nang wani menyakiti Nabi seperti Abu Jahal, seperti Utbah Ibnu Mughirah, Uqbah Ibnu Abi Mu'aid. Kalau nang sesudah Siti Khadijah dan Abu Talib wafat itu orang kakanakan tuh wani menawak Nabi lawan pasir. Orang sufaha jangarnya tulah orang nang bubungulan nang kada tahu apa-apa tuh ambil pasir itu nah jadi ruruk di kepala Nabi. Itu bulik ke rumah Nabi, anak sidin nang maipi iakan pasir di kepala Nabi itu sambil menangis anak sidin. Kayak itu kesakitan Nabi itu. Lalu datang ini tadi Abdullah ngarannya nang urang lalu tadi diminta Nabi, coba bang takutnya kan kalau ada nang hakun lindungi aku hendak masuk ke kota Mekah karena kada kawa tadi bilanya masuk orang Mekah mengusir. Lalu didatangi beberapa tokoh sampat itu takuliling orang ini tadi si Abdullah. Sampai akhirnya bertamuan lainnya kayak itulah tadi dibilangnya ada kesulitan, ada kayak aja kemudahan, ada pertolongan Allah, ada cuma sesudah diuji dahulu oleh Allah. Lalu nang hakun menolong Nabi yaitu Mut'im bin Adi. Jadi Mut'im bin Adi itu ia orang nang salah satu daripada nang balima nang merobek perjanjian pemboikotan. Ada kalau kisah ada Abul Buhturi, kawannya ada Zum'ah, Ibnul Aswad, Ibnul Muthalib. Kemudian ada lagi siapa ngarannya semalam? Hisham bin Ammar ya lah. Nah itu. Jadi Mut'im bin Adi ini nang akun ayo jar Mut'im, aku nang melindungi. Salah satunya juga tadi ini adalah mencari wibawa, kayak telah mencarinya kayak itulah sudah sifat bukan karena agama ada, tapi karena hendak menunjukkan pengaruh atau bilanya di bawah perlindangan tuh orang kada ada nang waninya kayak itu aja lah kita. Lalu dijemputlah oleh Mut'im bin Adi beserta 6 orang kalau kada salah anaknya ini berisian anak mikung nunggu lawak ketulakan betujuh ini menjemput Nabi. Lalu masuklah Nabi ke kota Mekah dengan pengawalan Mut'im bin Adi. Lalu di higa Ka'bah diumumkanlah oleh Mut'im bin Adi, sekarang Muhammad berada di dalam perlindunganku. Inya minta perlindungan lawan aku dan aku melindunginya. Artinya bila macam-macam lawan ini sama berhadapan lawan aku. Lalu ini dibuncu-buncu Ka'bah ini berdiri anak-anaknya tadi. Lalu Mut'im duduk, Nabi kita tawaf lawan Zaid bin Thabit. Dan orang-orang Quraisy orang-orang Makkah kada ada nang wani mengganggu lagi. Kayak itulah keadaan Nabi kita. Kemudian satu hal lagi tambahan. Kayaknya sebenarnya Mut'im bin Adi ini kafir dan mati di dalam kekafirannya. Bahkan salah satu kayaknya nang melepas perlindungannya itu daripada Nabi, artinya ikam ampih di dalam perlindunganku itu dicabutnya. Dan nyata-nyata penolakannya itu ketika Nabi kena kada lepas itu Nabi Isra Mi'raj itu ya nang kalau di dalam kitab sejarah Isra Mi'raj itu namanya angkat bang batis ikam sabalah, jangan angkat saballahnya kata kawan dasar pendusta, aku kada hendak lagi melindungi ikam. Cuman hendak ulun sampaikan di sini kayaknya. Mut'im bin Adi itu pernah 2 kali berjasa dengan Rasulullah. Pertama tadinya salah satu daripada nang merobek berusaha walaupun kada berhasil karena tadahulu anay-anay menghancurnya atau tadahulu Allah Ta'ala lah melewati hasyaratul ard itu. Cuma paling kadanya berusaha untuk melepaskan Nabi nang sedang diboikot satu. Kemudian nang keduanya sampat satu mat melindungi Nabi sehingga Nabi kawa sambah tawaf dan sembahyang mulai masuk Makkah itu dengan aman. Walaupun sesudah itu banyak kesakitan ya termasuk daripada Mut'im bin Adi.
Cuma satu pelajaran yang penting, bahwa Nabi dari mulut Nabi sendiri kada pernah Nabi menyebut kejahatan mut'im. Kada pernah Nabi menyebut. Amunnya Nabi tak kisah Mut'im bin Adi itu kebaikannya itu nang disebut Nabi. Ini satu pelajaran gasan kita lah, pelajaran penting ini gasan kita. Walaupun kelihatannya halus pelajarannya, kada diperhatikan bujur tuh kada paham hikmah nang diambil di situ tuh. Sampai kayak ini lah. Ketika terjadi peperangan Badar, lah, itu Mut'im bin Adi sudah meninggal sebujurnya lah. Itu tinggal empat kalau lagi lah. Itu dipasani Nabi kepada tentara Badar. Ujar Nabi, barang siapa bertemu dengan Zum'ah Ibnul Aswad jangan dibunuh. Barang siapa bertemu Hisham bin Adi jangan dibunuh. Barang siapa bertemu dengan siapa lagi? Hisham bin Amr lah. Barang siapa bertemu dengan Abul Bukhturi jangan dibunuh. Itu pesan Nabi. Kenapa ujar sahabat? Karena inya pernah berusaha untuk melepaskan kami nang di boykot di Syi'ib Abi Thalib. Kan kayak itu Nabi mengatakan kebaikan orang walau sabuting berapa banyak kejahatannya itu hilang. Karena salah satu sifat daripada orang manusia secara umum itu ia nang ujar pepatah, panas setahun dihapus oleh hujan sehari. Ada Nabi di balik kita. Orang jahat sepanjang hidup baik sekali diingatkan Nabi kebaikan nang sebuting. Ini pelajaran penting gasan kita. Terutama nih lah, maaf, terutama gasan bibinian. Kenapa nama kagasan bibinian? Karena nang banyak benar masuk neraka bibinian dah. Itu karena kebaikan laki sepanjang hidup itu hilang ketika inya kita salah sekali atau dua kali. Itu Nabi nang memadahakan tak. Nabi nang ujar bibinian itu ujar Nabi kada ada baiknya ikan mana. Pada aturannya dihitung berapa baiknya inya sepanjang kita kawin dah. Berapa nyaman nang kita rasakan. Sama lama aja akun 2 kali 3 kali nyamannya. Lagi hanyar kawin. Lalu kena ada sakit 2-3 kali hilang kebaikan. Itu nang menyebabkan bibinian kada masuk surga. Itu nang menyebabkan bibinian banyak di neraka, ujar Nabi. Itu contoh benar aja. Cuma kayak itulah lawan nang lain-lain itu siapapun orang pernah berbuat baik. Jangan sampai kebaikannya itu kada ada kisah lagi, kejahatannya aja nang kita kisahkan. Itu lain pelajaran dari kita kayak kata. Sampai ketika itulah perang Badar, itu 70 mati orang kafir, 70 ditawan, itu Nabi masih berucap, seandainya ajar Nabi Mut'im bin Adi masih hidup, lalu inya datang meminta supaya dibebaskan nang 70 ini nah dengan gratis, ku bebaskan dengan gratis karena aku hendak membalas jasanya dahulu. Sayangnya sudah mati. Kan kayak itu Nabi. Nah, ini terutama tadi nih, sayang kalau sampai kita nih kada tahu kisah ini karena ya lawan laki tadi tah. Gara-gara kada tahu, lalu kayaknya kita kasar lawan laki ya lah. Karena memang ini dasar bujur menyakiti itu bujur, cuma ingat akan nyamannya. Gara-gara itu kan neraka kayaknya dah. Kada bersyukur lawan suami kan kayak itu nang raaitu aktsara ahlin nar itu an-nisa. Kebanyakan jar Nabi penduduk neraka itu bibinian. Lalu sahabat datang, kenapa? Karena inya kada bersyukur lawan lakinya. Kan bila inya lakinya tadi salah atau jahat, lalu ujarnya berucap kada ada kebaikan di dalam diri ikam ini. Kan mudah kayak dianggap setahunan hujan, padahal sehari aja hujannya 359 panas. Tapi terhapus hujan seumuran di badan kayak itu aja ta. Entah lalu ta. Gara-gara itulah kada masuk, gara-gara itu masuk neraka. Jadi ulun menjelaskan ini bukan supaya menyamani lalakian, karena lalakian ada pulang babnya. Cuma ini karena sayang lawan pian aja jangan sampai masuk neraka ya kalau lah. Kan salah satunya tadi ingatkan itu tadi kayak Nabi tah seapa jahatnya Mut'im bin Adi, 2 buting kebaikannya itu diingat-ingat oleh Nabi. Mengingatkan kebaikan. Ini jangan nang sekali tadi jahat besar. Laki-laki tidak bertanggung jawab. Dasar keong racun. Laki dipadahakan keong racun. Anda kalau lagunya tuh dasar kau keong racun ya. Nyatakan kebaikannya Allah. Lagi sudah tua nah. Sudah tua.
Wehno ini macam-macam hak udah tuh hak. Wehno takamih kadingat. Asanan di WC. Sekalinya ditilam kada. Anak lawan kuitan gitu, jawab pulang tuh ya lah. Berapa aja sakuitan tahu. Kadang-kadang menyatu hak ingat lagi sampai durhaka jadinya lawan kuitan kita. Kayak itu tadi ini satu pelajaran sebagai penutup dulu nih daripada pengajian kita nang sebenarnya sangat banyak lagi pelajaran nang kawa kita ambil. Cuma mudah-mudahan nang kita pelajari ini menjadi ilmu nang bermanfaat dan bukan sekadar ilmu tadi tetapi ini akan menjadi amal nang kawa kita ikuti supaya kita bujur-bujur kayaknya menjadi pengikut Nabi nang sampurna nang diakui oleh Nabi bahwa kita memang berusaha untuk mempelajari ilmu sidin dan berusaha untuk meniru kelakuan sidin. Harapan mudah-mudahan kayaknya kita termasuk orang yang dapat syafaat sidin, dikumpulkan lawan sidin di akhirat, amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyatu ala kulli niyatin shalihah hadratin nabi al-fatihah.